mchaka cha 2014 pa bwalo la zamasewero la Baraka mchigawo chakumwera. Elvis Kafoteka adasiya kutumikira timu ya Moyale Barracks tsiku limene amalikumbukira kuti ndi lomalizanso kusewera mpira mdziko muno mu ligi ya TNM ngakhale ku matimu a national ya masewero a mpira wa miyendo. Awatu anali masewero pakati pa Moyale ndi Mighty Wanderers. Kodi Elvis Kafoteka amene wasewera national team, matimu a Wanderers komanso FCB Nyasa Big Bullets kuphatikizapo Civil Service United, panopo mukudziwa kuti akhale kapena ndi mphunzitsi tsopano wa timu ya Chirobwe imene ikhale kusewera mu National Division League, nanga iyeyo amaganiza bwanji za masewero a mpira wa miyendo, akudziwapo chani? Bwanji mundilole kuti tikhale limodzi mu programu iyi. Elvis. Yes. Uli bwanji? Ndili bwino kai. Ndili bwino. Siko mwambi. Ndathokoza kuti tili limodzi mu program ya Nteza Nteza. Ineso ndayamika. Coincidentally tavala zofanana kungosiyana pansi. Malaya white, trouser black. I was about to ask you kuti kodi chifukwa chani umakonda kuvala black white ukamaphunzitsa? Okay. Zio mwambiri chifukwa chondipatsa danga lobwera program ya pamwamba. Ukwezerapo mawu pano ndipakanema anthu watu afuna dzimva ndikuonanso chithunzi chabwino. Ndiyamike kwakulu chifukwa chondipatsa danga lobwera pa TV apa komanso pa program ya pamwamba ngati iyi. Ineyo monga mafusira muja, ineyo nimakonda kuvala choncho chifukwa chakuti nimafuna kuti nzilemekeza ntchito yanga yomwe ndikugwira, chifukwa chinthu chomwe umachilemekeza ndi chomwe umayikapo mtima wako wonse. So kumene kuja ndikuntchito silingamangovala meta ngokhalirapo koma uzioneka ndithu kuti munthu you are presentable komanso anacha zokupatsa respect nokuti kojo watu akugwira akuzagwira ntchito ndithu. So that's why ndimakoneka ndioneka choncho. All right, is there anything unique about a white shirt ukamaphunzitsa kapena basi umango ulinima shirt ya white ambirimbiri kapena? Nango banga choose iyi chifukwa kuti nimaona white, pure white imandionekera bwino kwambiri, or pure black imaoneka so bwino kakati munthu especially uli wavala ndi matching imene kandi trouser lake. So zimaoneka bwe presentable kuti munthu uyu akudziwa chomwe akupanga chifukwa uzikhala ndi confidence kuti ine ndikupita kuntchito anawo sakandikhulupirira kuti utabwera ndi munthu amene ndi nzeru ndithu. Haverena adaphunzitsapo timu ya Zambia ndikutengetsa AFCON I think mu 2012 asanachoke kukaphunzitsa matimu ena ku West Africa komanso kumpoto kwa Africa. Amavalanso black white koma yeye amakonda kupinda shirt ibwera menemo. Iwenso makonda zimenezo kapena udatengera yeye? Sinatengera yeye, of course tingade kuti somehow obe anandipangabe encourage koma kwinako ndinapitiriza ndeka chifukwa kuti munthu umakhala ndi chinthu choti uzichipitiriza, ukachiona chinthu chabwino uzichipitiriza ndithu. Koma kwa ineyo kwambiri I always believe kuti ndizipanga chinthu chomwe ndikudziwa kuti chindithandiza komanso chindipanga kusunta kuti anthu azitha kuona kuti munthu akudziwa chomwe akupanga. Elvis Kafoteka mphunzitsi wa timu ya Chikwawa United amene akhale akupita ku timu ya Chirobwe imene tikumva kuti contract adatikitira kale chaka chino isewera mu National Division League mulendo program ya Mtedza Time Sport. Tikupitirira ndi program imotere. Elvis, chidwi chako pa masewero a mpira wa miyendo chinayamba motani? Tingade kuti ndikamamva makolo anga kamandifotokozera amandiuza kuti ndili wang'ono ndimakondozitcha kuti ndine kina pili. So I believe that time ndekuti fetira ang'ono ndekuti nthawi imene kina ndoda kuchuka. So I think that time chinthu icho chinandilowa kwambiri ndewe kwezi titakulamba sukukula ku primary so ndimezo ndinamba umaminya nawo mpira uja. Of course mabambo anga sa nali so encouraging, samafuna kuti mangabe focus kwambiri za school. Koma kwa ineyo mpira ndi chomwe ndinajeka kwambiri unokuti ine I want to focus kwambiri ku mpira. School ndimapanga kuti uyambe kusewera kufika nomboti mina matimu kama Super League udambira kuti kuyamba kumenya ndimakamenya ku na Mitete Impala Farming ndi ndimagwira ntchito umene konde tinaiso ndi timu yathu ya Premier League. Ndio nangopezeka kuti akuna kuti talent identification ija yapezeka inapeza kuti takafika ku community inangomenya 5 minutes pamene ndimatengedwa kupita ku national team. Nitapita ku national team, that's when so manditenga Bullets na sign Bata Bullets that time. So kuyambira ulendo wanga osewera somano kupita no ma next level anali kuyamba kujoka pamene. Iwe
ku Impala farming chanchani umagwirako ntchito nimagwira ntchito umagwira ntchito yanji nimagwira ngati nali ngati Craig amene mayang'anira zokuti katundu amene amachoka ku company ya Diamond akafika ku company ndekuti amanthu azipanga strip masamba aja ndekuti ndekuti akuone ubwere poyera china chikani cha kunali talent identification program nthawi imene pa community uli nzaka zingati nthawi imeneyo ndekuti ndangomaliza pamene school I think that should be 23 ndi pamene ndimapita kumene kuchoka kugwira ntchito then tamaliza tagwira ntchito tamaliza tamenya za talent izo akundito amwene tiyeni ku national team ndi pamene Bullets imalisaina kuti ku Bullets inakusaina utapita kale ku national team ndilapita kale ku national team atandiona kuti player uyu akundifuna anabwera matumula ndi Ramadan pamene nakhanga tisopano zonse zija ntchito nasiya timu ya kumudzi ndasiya that means I started to focus on pa mpirano tsopano. Bullets udasewera ma season angati? Season imodzi namenya season imodzi, that's when amandichotsa ndimapita Sivo unasewera nthawi itali bwana Sivo so chimodzimodzinso season imodzi kundichotsaso nditangochoka kuchira kuti ndiyambeso anduzota basi iweso ndikufunaso coach Wiro Mihowa that's when manyamu kupita Brigos nakhanga tsopano ndagwira nseuno mene mabweyaso season akutiso amwene basi pitani ndipamene mabwera ku Sivo ndimakamana ndi yangu chimodzi. Unasewera nthawi itali bwanji ku Sivo utabwerera? Ndidabwerera namenya 2 seasons pamene magulidwa ndi Escom United. Ku Escom United inamenya season imodzi ndi pamene magulidwa pita ku India. Ku India unakhala nthawi itali bwanji? Ku India nakhala season imodzi ndi pamene magulidwa asopita ku China Lifan FC. Ku Lifani chaka chimodzi ndi pamene magulidwa asopita Hong Kong 2 years ndi pamene mabwerera ku Escom chifukwa nali ngati napita ngati paloni so anayamba kuvuta kuti ndiye ndibwerere ndalama zakusanana ndiye ndithu. Escom ndio unazamaliza ndachira chukepo msoya kumeneko. Chukepo nthawi imene machoka ndio uli chukepo analiyoka pita Mozambique pamene mabwerera nangokhala I think 6 months pamene magulidwa pita ku Rwanda ku APR. Ndithu unamenyaso APR Rwanda. APR ku Africa kunomenya matimu angati akunja ndi ku Rwanda kokhapo. Ndi ku Rwanda kokhapo. APR imamenya kafu tu timu timamenya kafu unamenya nthawi itali bwanji Rwanda? Ku Rwanda ndamenya 3 years. Kafoteka ungaulongosole bwanji ulendo wako sewera mpira malayi muno sitikamba kwambiri za ku national team tichita kubwera bwinobwino komano Super League football kupita ku Hong Kong kupita ku APR ku Rwanda kupita ku India China kubwerera ku Escom Brigos Moyale Sivo Wanderers I think unasewera. Yes, Wanderers namenyaso ndithu. Unayiwalira. Nayiwala imene iso of course kuyo chifoti sinamenye nthawi yayitali. In this case wasewera matimu akulu malayi muno kupatira pomwe na Silver Strikers. Kupatwa Silver. Sivo timu yakulu, Brigos timu yakulu, Bullets yakulu, Wanderers yakulu, Moyale yakulu. Wasewera matimu si Escom ina yakulu final tenga league. Unayo inapo league ndi Escom. So you've played for 6 local clubs, big clubs in Malawi, 6 before playing outside the country. Ungaulongosole motani mpira wako kuno Malawi? Mpira wanga ndingane kuti unali mpira woti wasn't easy at all. Chifukwa kuchokera kuti uchoka kumudzi timu ya kumudzi kugulidwa ndi timu yayikulu and you know from there kupezeka kuti ukumana ndi zikhomo zosiyana chomwe chemandisangasa chachikulu chakuti I never give up kuti zikundivuta akundithamangisa ndipite ku basi ningo give I kept on pressing like knocking to figure size kuti ineyo chimwe chinazandabwisa kuti yang chimodzi anango nduzoti kuyambira lero Elvis ndapita kwese ku 2 so ndikane kuti poyamba masewera malwati nali winger 7 or left ngamenya mbali zonse ndi that's when yang chimodzi ananduzoti bwerera kuchoka apa upite ku 2 kungochoka pamene popo that is what a turning point in my football career ndi ku Bullets unkasewera ngati ninkasewera ngati winger chifanthazi zambiri masintana ndi Fisher right midfield ndithu iweyo kamakhala mazona kuti uli ndi nzeru zo phunzitsa kapena kusewera mpira kwambiri nzeru ndinazo chifukwa mazitenga kuti osewera Kafoteka umeona kuti iweyo unkajaja mpira umata mpira ndipanafika sezi kuti ndinafika poti panopa ndikupanga china chicho sinchoteka ndipo ndimaumva bwino kukoma kuti ndikhale ground kuja I was just connected to the game. What went wrong ndi Bullets kuti ukhoza kusewera chaka chimodzi chokha amatumula abwera kudza kutenga ku national team yakakutenga kumudzi kungokuona talent identification mwana imuliruso kungosewera season imodzi chidavula kwambiri ngane kuti nthawi imene ndimapita ku Bullets sinali Bullets yamasewera kunala china Jose Nkwazi kunala china Andrew Chikosi
so ndachoka kumuzi ndabwera kunoko ndambopeza ndalama zindoti sinagwireko ndalama ngati zimene zonso ndimakhala ku hotel nthawi zonse ndimangokhala kumene kuchako palibe chiyonso mene mapanga chiliyo. So I think I was contented kuna kuti you were carried away kuti basi momoti ndizili fame yotomenya bullets momoti ndizili idali vuto lako vuto lako udadzitengera kwambiri kutumbwa ntawuni kwambiri anatsikana asadutse issue yozida kuti ndalamazo zinangondisokoneza anatsikana powakana kwambiri chifukwa kuti mowa silimamo at that time so foja suma ayi komano imakhala kuti basi kungokhutitsidwa kuti chidwi cha mpira chimakubayizitsa mutu mtawuni munchiyani chinali chidwi chinachoka chifukwa chakuti ndokhala ndalama zoti sinagwirepo nanga munthu wakumudzi umakakhala ku hotelo kuchoka kumudzi kuti kumakhuthula sima ija mmemonso kumakwera lole chani ndabwera ku bullets ibasiyo chani ndikachoka kuchoka matumula ndikangokhosomola amatumula amandizo ndabwera ku nyumba kwanga uzatenge ndalama ndikangotere basi ndikuti zimangokhala moyo umene ucho kuti ndinayiwala kuti kuli mavuto instead of working hard kumapita ku gym kapita ma road works. Do you regret your attitude and conduct during the time you played for Bullets? Do you regret pano? Kwambiri because nali ndi mwayo kuti it wasn't easy kuti Bullets mine inalili that time kuti akakutenge player wako mutsi koma when I had a chance to be a national team ndikumenya national team I could have used that opportunity kuti chani mpira wanga ndipite nawo patsogolo instead munthu basi mangokhala nyumba mulumu basi uzingoseka ndi mbezo nizanga amene makana Rahimu Ishmael akupitirira ine ndikutitirira basi not chabwino kodi ku national team unasewera zaka zochuluka bwanji ku national team tingana kuno kuti ndamenya mwina ati ngati 10 years bukumenya national team yes. At that big level at big level aponjesa national team amene akuponjesa ndani Kina Piri Young Chimodzi Stephen Constantine Bukadi yes ajina Jackie late Jack Chamangwana that means iso ajina Ramadan ndikukumbukira bwino kuti wakhala natural starter first choice wa Malawi national football team ku right defense right back panthawi yaitani kwambiri apa pana ndazindikira ano so bwana ninkapanga Bullets uchasapangeso ma osewera amene umapikisana nawo ndani ku national team ku right back kunali Alan Kamanga nda amene nthazi nake nzava adayamba kumabwerabe kumabe kwambiri ngati anali Alan Kamanga koma umayamba kwambiri ndiwe ndimayamba ndineyo chabwino masewero ako oyamba ku national team umakumbukira motani inali game yakuti singaname sinaje bwa chifukwa ninja ndizonera zoona atatchula kuti mawa mukayamba olotulo sidinabwere mpaka nachezera mpaka kufika mamawa ndokuti munthu ugaliza kuti bodi kochisangango kundigazire kunimvera chisoni kuti basi nsayambe umopa cha akanali koyamba kukumana ndi ma player akunja kuti ineyo mwina timaona pa screen kamena chani so singaname mukasewera ndi timu yanje nthawi that time timasewera ndi Morocco kwawo ndi mamangana ndi Mustafa Haji atachuka West Ham munthu achokera Premier League adzamakane ni mwana wa mudzi Malawi muliro kwa golio mundilandi so saname sina unaopa kali Mustafa Haji mene watenthera West Ham ndiye matingamona uyu zimama panga zija ndi height so saname si alokoje sija kuja sini background zidaenda mona ndipo china ndidabwisa necho kuti confidence omwe inachokera kuti ndango zitenga chifoti ineyo kumalawi kunoko ndikamakhala ndimayamika za ntchito pamamenyera gift zakazaka so there's a time tili ku Brigos ndinapeza kuti ndinamaka kwalipiza kuti gift zakazaka opsha ucha sana kwire ntchito ina yonse so chinatenga that confidence omwe ngati ndinapanga gift zakazaka ndimpanga ndipo napeza kuti munthu anathawa kupita kuchifani mati akampira kwamafika ndeni makafikadi mpira ufika limodzi ndoti mwendo wanga ulipaphazi lakelo ndaye jama kuti ndijokadi mwino ndi atandichola nanathawa so china ndipangisa confidence kubwera mu kumenya muno bwino mpaka kufika zoti Bukadi kana ndozoti I didn't know kuti you are such a good player. Pick ya national team imene maikumbukira kuti masewero awa kapena tinapita ku tournament uku nditi tingane kuti tidapita ku Denmark ndingayankhule koso chifukwa kuti ena afe tinaonetsabe ndithu kuti tithomera mwayi oti athu kutitenga kunaliponso so ndingane kuno kuti kwambiri the exposure ndiko inampangisa so Bukadi siza kuti andikhulupirire game imene ndikayambe chifukwa timu kunali ma professionals okauka the only local player amene analowa game ine nalini ndende Denmark inali friendly kuti timakakonzekera ku Morocco ndi amene kuti ma players ena azibwerera kumudzi ene AFCON game imene maikumbukira kapena tournament yes chigoli ndi game ya Algeria
kuti kwa Angola. kwa Angola AFCON, yes. AFCON 2010 that is a game where mati nkakhala nimaziona kuti dziko lathu linamenya mpira ndito. Ndimakumbukira game imene you beat Angola 3-1. Malawi inapambana. Ena mama scholars ngarasali Robert Ngambe nali Dave Banda. Yes. Ndizoona Yes. Malawi na 3-1. 3-0. Yeah, Nigeria. Ankabwera ku hotelo. Atolankhani a France 24 ndiena Malawi kamakaja ndio makamera alichonjo mangotsa sadakhulupirire azungu kuti Malawi ikhoza kuchinya Algeria 3-0 ku Angola opening game ya AFCON chaka chimene chija muda achita chani. I think kukonzekereka kwathu komwe anatipatsa so Egypt komanso kusera kumwe tinasoya ndi Egypt kawiri munthawi chaso nkuditana zinatipatsa mangolomera kwambiri chifukwa we knew kuti mpira wawo ndi umodzi komanso meti mapita kuchako tinali ndi chikhulupiriro kuti akaka ndikoyamba zatenga nthawi itali almost 24 years kuti dziko lathu lifike sokoko. So aliyese tinawuzana kuti guys tikalowe ground we give aliyese the best. So I think that is what you motivated us. Kumbukira maplayer amene anali ku 2010 Africa Cup of Nations. Yes, Peter Mponda, James Sangala, Fisher sadapite. Sanapite. Fukadalamba na ndikina he was dropped. Nimakumbukira. Iwe Dave Banda, Peter Nkangira, Dave Banda, Lassell Mafliwa, Moses Luba, Chavula, Lassell Mafliwa, wina nda. Late Esau Kanye. Ndio mwina ya. Ina squad manage. Ina manage. All right. Malawi dasewera maselo atatu. Ndimakumbukira maselo ena kuna kueredwa ndege kukasewera mu township ina timati Kabinda. Ngati kuchoka ku Blantyre kukasewera ku Lilongwe. Sada ende bwino ni Mali. Malawi lost I think. Pa global na Dickson. Yes. Malawi zanda mzikole zingati ndi Mali. 2-1. Ndaikumbukira. Ana chinya uja kudana ndani. Yes. Amini Lassell Mafliwa. Chigoli chimodzi cha Malawi. Mnaloza makemo awiri kunja kupamba na imodzi kama Malawi na awiri. Tinalo ina imodzi kuluza awiri. Mnaloza awiri. Ina mnaloza ndi Angola mahost. Angola ya. Manucho akusewera Manchester United ana achinya pa. Anali Manucho amene. Manucho ya. Chabwino. Tiri kumene kuja kunkamveka nkhani za match fixing. Umazikumbukira? It still make rounds mu social media panopa. Kodi what do you know about that? Ineyo ndimakhala very confused. Did this really happen? Kapena what really happened? Ndiyamike chifukwa cha funso lanu. Chifukwa ili ndi funso loti nthawi zambiri so tikamayenda m'maseko muzusa anthu amene anthu akutuloza kutinyoza. So mwina kuzitekeraso mwayi waukulu kuti ndipange explain kumbali yanga komanso kumbali ya mene zinali ku national ku that time. I think ndiyambire pa game ya Angola. Pa game ya Angola, if you remember very well, you were there. Tinafika sasa kuti all ground amadikaniza. Training Malawi sina yet. Sitting na train. Komanso tikati training kumwe andipatsa kuti Malawi is a trainer. Angola inachoka kumwe ima trainer hapo. Inambo pa trainer pa mimi. Ndipo inani na kuti mwina mu trainer after I fail. So tinakanga tisopano pambo bwera no zifukwa no zinthu zopinga kuti timu ya Tutelani. Chifukwa iwaje they knew the way we played in the Algeria. So the host were against us. China chili yose. So ngati it's what affected the game. Komanso game ya Ambiga tinachinyisa chigoli chifukwa tinagwizana guys game ya dani ikuoneka kuti ikulimba. What do? We just hold them tisachinyise. Unfortunately mpira it's a game of mistakes. Mmodzi wa ife adapanga mistake anachinya. So silingalozane zaji for timaluza ngati team. So anthu akamana kuti tinagulitsa game koma they are forgetting kuti fail anatikaniza ground city ma trainer amatipanga treat mwankhaza chifukwa kuti kumenya timu yawo haliti we met Mali pakatipa ine ndikukhulupirira kuti dakapanga self through akuti kudabwera agent amayenda kuma naika malumu ka amutchula zina kuti ndani parulo kamati ndani zina ndaiwala bwino wake ndizoona kuti munthu ankabwera wachilendo kumakumana ndi osewera kapena mwina tindalama kuyenda. Ineyo singadamene kuti ndinganeyankhule kuti zinthu zoti ndibe umboni chifukwa ineyo munthuyo sinakumane nayepo chifukwa ine makona ndi Esau Kanyenda malemu. So ndi zinthu zokuti kwa ineyo anthu amene anabwera mulungu mwa ine ngati ndingafotokoze pano ndi aku Rwanda. Anapemphaso ku association kunena kuti tifuna tiyankhule ndi Elvis chifukwa nthawi imene janali ndokuti ndasaina pre-contract ndi Zesco ya ku Zambia kuti ndikangochoka ku AFCON ndikupita direct ku Zambia. Ankathatani anali anandipanga khaza chifukwa kuti anandiuza kuti akundifuna ndagwiza nawo chilichonse ndakakwera kochira ndikukwera kochira ndili mbasi kuti nzika kwera ndege zipita uko anandiuzitsitsa mbasi ndili kochira ine kuti usanyamuke timu yapita ku Germany nde tikuita nabe. So ndinali okhumudwa kwambiri ndi atamva kuti atandiona ntamenya game manager they came to apologize kuti President Kagame watituma chifana ngasize ame commander ndi
commander in chief wa APR so asena kuti ungamtipepesere player uja tamuona ndi wabwino abwere so atandiuza ndi now ndi pamene mafotokoza kuti pano mandasena kai ndi kuchani ku Zesco so next time ndananduze yeah we remain in contact if we are getting you at any cost so ngati if anything amene ndinayankhula nawo za ndalama zinazi za mpira osakhuzana kuti kugulitsa timu koma ukakhala nkumaganiza makamaka zimene amanena anthu zayi anyamata ku 2010 AFCON kudayenda ndalama anyamata angapo mwina si timu yonse koma mwina anyamata angapo uganiza kuti ma allegations amene wamabwera chifukwa chani and iweyo you're one of the players amene mumatchulidwa kuti mudanyambita ndalama yeah ndizomvetsa chisoni final one tambala yeniyeni sinalandirepo chifukwa mmene mabwera kunokoso ineni mavutitsaso akuzesko kuti ndifuna salary yanga mundipatse chifukwa ndasaina kale ndati mimi anandipasa ndabo izi ndisindikulimbana nazo koma kuti ndi anthu amadziwa Malawi kuyamika kumakhala kofuta iwe uganiza kuti anthu amaganiza zimene zichifukwa chani I think anthu ena kanangopanga kungochiyankhula chifukwa mudati muone pamene paja munthu chamati Perumo pamachulidwa aso dzina la Victor Nyirenda atu amakhala bench samalowa nthawi sono papa bench amanga influence bwanji game kuti timu ikawine chifukwa pamene pomwe pangokhala anthu anangokhala kuti basi chifukwa mwina anthu titamenya Algeria I think zimapweteka kuti they were expecting us for timu imene maopedwa kumene kucha so Algeria ngati yachinyidwa Malawi uje ni Mali kapena Angola ndi chani mwina zimenezo chokwa ineyo nimaona ngati kwambiri kuti Malawi amaona ngati chifukwa kuti namenya Algeria ndiye kuti matimu awa sizingatheke kuti Malawi koma tete tionetsetse Mali inali ma players ochoka ku Barcelona ina Keita anali kumene andino chigoli ineyo singapange blame tinachinyitsa toka zimene zonse chifukwa chigoli inachoka pa golo mpira nakagwera pa phazi pa Keita bullet yomwe inachoka pamene popo aliyesana azinda chifukwa sunali zinga mwa Swadiki ada mpira unali bullet ndipo anthu alisina mpanga blame ata bwanyi magaza koma bwanji it's football we make mistakes chigoliso chachiwiri it was also free kick tinapereka so free kick malo sainira kupereka anaso Keita yemwe anachinyaso so mene timabwerera mu game mutati muone we really fought hard mau ako omaliza pa allegations a 2010 ndi Perumo ku Angola Africa Cup of Nations ndotani kwa Malawi amene akuli na program Malawi ineyo ndikutsimikizeni ine I have never even touched any money kamena given ndama ina iliyonse olo ku internet kwa ine kuti adakhota anali ndi mwayi oti afufuze adakapeza panalibe ine conversation ndi munthu amene amanena sono anthu kamati nyoza John Jefferson ndi anthu timamva kuwawa chifukwa we sacrificed a lot playing for the national team timagona ma airport osadya koma we still more timapita ukawina so mukamati panga John timakanga timutinyoza chifukwa tiso tili ndi ana kuti amamva zinthu zomwe matinyoza ziyo tinanda ndalama pamene sina ndenda maidioso so izizi mwene yakusiya chifukwa enafe it's not fair koma because sinalendepo ndalama ina iliyonse it's unfortunate kuti nzathu ife mwina amane kuti mbona nawo peza koma enafe olofamu isinatitanepo olofifa sinatimbinepo so nza kuti zizi mmapangazi munangozipanga chifukwa chokufuna kwanu so you need to stop simoyo wabwino mene chabwino coming back to football mu generation yako ndi osewera ati awiri kapena atatu amene umawavulira chisoti ineyo Salame Peter Mponda what a player ineyo Peter Mponda iyi ndi ndani kwene ndani mwana wa ndani amene Peter Mponda tingane kuti he was born a leader Saname chifukwa olokakhala kumbuyo kuja kuti mukumenya naye nokaso madziwa kuti olokuti mwadutsidwa poti pakafika kuti Peter Mponda wadutsika imadziwa kuti panopa ndi kuti tafika dipena pavuta olokuti anali mwamuna kwambiri ndipo ineyo I don't remember any game yomwe tinasera for national team omwe Peter Mponda ndamona kuti game iyi yamvuta sinamonepo he can make mpaka mistake chifukwa I asked you about 3 players you only mentioned one who are the other 2 players the other 2 tingane kuti James Sangala ndi Malemu Esau Kanyenda generation yako all right current generation yanawa waona bwanji alipo amene ngachule awiri ola atatu generation yomwe ilipo I think mostly tikatochula Gaba because andi team aso chimodzi mene makhalira anthu enawa so mwina amene ngane kuti ine panova ningamutchule kwambiri ndi Gabayo chabwino ndamva kuti wayamba coaching uli napanga CAF C CAF B pano konzika za CAF A uli ni masomphenya otani pa uphunzitsi kutsogolo kumene tikupitako ineyo kwambiri ndifuna ndokuti ndizakoche national team komanso ndizagwireso ntchito kuma clubs akunja ngake national team akunja that is my dream that is my goal kuna kuti tichose that limitation omwe tili nayo kuti
even kunoko Malawi kunoko kulibe makocha amene akukocha mu Champions League kamena national team ngakhale kufika ku Africa Cup of Nations. That is what I want, kuti that barrier tizayichosepo. So malingaliro anga ndi amene wawa ndithu. Looking at mpira wathu umene kuyendera padakali pano, ukuona bwanji? Mpira masiku ano atingali mwina tingali amike kumene abwera haiya kubweretsanso national league izi zibweretsanso ka fire ndithu kamwe kamasowa chifukwa pakati pa saname mpira wathu malo apasi chifukwa kuti timangomenya komanso kuna kuti popanda kupanga involve matimu ambiri ku Champions League ndi chomwe chopangitsa kuti mpira wathu uzibwerera mbuyo. Ndiwe member wa Legends zone, ungatiuze chani za Jim Kaluwa ndi ndani, amaganiza bwanji amatani? Saname Jim Kaluwa I've never met muntu kamena ndi mtima wa anthu omwe ali nawo kuti ukonda anthu ena chifukwa zinthu zomwe amapanga izi zokuti there's a lot of money that is entering mu Legends much. Koma you see that is even iso putting his own money mene mujoli wa anthu ena usinte muone ngati pali ma issues a medical cover ambiri tikuthandizika kwambiri ndi mafolo kuzaso ena amene mwina anatisiya pano adakoti zinalipo kale mwina bwezi dakati anthu ambiri adakapulumuka. So because of his dream, because of his passion for sports kamena anthu amene anamenyapo mpira, ineyo ndimachitenga kuti uyu ndi daliso ndi ngelo wa anthu amene amenya mpira. So ndi ineyo tinapeza dalitso lathu ndi kholo lithu amene. Tafika kumapeto kwa program ya Mtedza Time Sport. Pali china chimene kuona kuti mina program no sitina kambirane chimene umafuna kuti tigawane ndi anthu amene akuona program ya Mtedza. Kwambiri ndiyo kuti I think iboma litathandizapo kwambiri kuno kuti mpira kumalawi kuno tipange involve matimu amene akuikhanga ma champions iwo. But there should be something kuti azithandizana nawo kuno kuti azimenya Champions League. That is the only way yomwe ingathandize mpira kumalawi kuno kupita patsogolo. Apo binga sizimanga involve kwambiri exposure ndiyo yomwe kumatani imavuta kuti tikumana ndi matimu mwina uchoka ma players uchoka Spain uchoka uku. So titati we are involved kwambiri boma sotenga pa mphawu kwambiri zithu apeze kuti mpira wathu anthu akuchikwawa kusiyana nawo ukupita ku timu ya Chirobwe wapatsa mphatso yokhala ukatswiri wa Division 1 ulibe nawo utenga anthu akuchikwawa. Ndiyamike kwambiri achomanika ndiyamike so kwambiri banja lawo chifukwa cha support mwana ndipatsa ngakhale so anthu ena akuchikwawa amene anatima nafe chifukwa it wasn't easy to be champions. So today lero tikwapatsa mphatso imeneyi ndipo ndikwasiraso mphatso imeneyi tiye tipitirize moyo umenewu ifewa bwana chomanika timayamika kwakulu chifukwa cha support yomwe munandipatsa. I'm here as a champion chifukwa cha inu ndi ndiyamike kwambiri anthu akuchikwawa. Let's keep working hard chifukwa chili chonse chotheka mu moyo. Elvis Kafoteka. Kodi mati Elvis kapena Elvis? Elvis Kafoteka. Kumaliza program ya Mtedza Time Sport. Kuchokera kunoko ku TTV. Ndine Nkunzi. Kumasomo utwa programu hii Peter Forte. Kufikira sabata ya mawa okapo kaja utagalolanso ndikutizusani moyo. Tidzakhalanso ndi program ine yotsatira. Bye bye for now.